Sur le volet politique, ti anvi komant vitfe pozision du MMM, ki pe dir li pou al tousel. Larealite azordi a Moris, li koumsa. Nou pa bizin exper an politik pou konpran ki pena okenn parti politik ki kapav gagn enn eleksion tousel. Zame pa finn arive, e sou le sistem aktiel, li napa pou arive. Li osi sinp ki sa. Li inposib a Moris. Donk, kan ou al tousel, laverite e, ou forse pou al tousel, parski personn pa le fer lalians ar ou. Ou pa al tousel, pe al dan ladefet, pa ou swa, ou al tousel parski personn napa le fer lalians avek ou. Se sa ki pe arive avek le MMM. Non selman li pe perdi so elektora de zour an zour, non selman li perdi so gid, azordi li retrouv li dan enn sitiasion kot okenn parti politik napa le fer lalians koze mem ar li. Kan ou ena enn delimitasion inaproprie, fose de sirkonskripsion, lerla ou fos eleksion. Kan ou fos delimitasion sirkonskripsion, ou fos eleksion. Li osi sinp ki sa. E kan ou fos eleksion, ou vinn fos le pilie, le tanp de la demokrasi. Ou vinn fos linstitision siprem ki apre nom le prezidan, ki li nom le premie minis, ki li nom tou bann gran pos konstitisionel a Lil Moris, ki apre vinn nom tou sa bann dimoun ki atet de bann linstitision, de bann kor parapiblik, et cetera. Le tanp de la demokrasi ki vinn kre lalwa, vot lalwa, debat lor lalwa. Le tanp de la demokrasi ki rann kont kot ou bizin rann kont. Si ou fos eleksion, ou fos le tanp de la demokrasi, ki e labaz de not sosiete, de not pei, de not repiblik. E kan ou fos le tanp de la demokrasi, be lerla tou fose. Donk, li inperatif ki nou respekte nou konstitision, ki nou revwar e nou fors lame de l'Electoral Boundaries Commission pou respekte lakonstitision. E le PMSD inn pran langazman e pou amenn le konba ki bizin pou fer respekte. Si l'Electoral Boundaries Commission fer fi de nou bann rekomandasion e de nou bann obzervasion, nou pou sezir lakour. Si nou pa gagn gin de koz an kour a Lil Moris, nou pou al o Privy Council. E si bizin al ankor pli lwin, nou pou al kot bizin ale.